Kamusta ka mo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Padayuno nato ng kasugpon sa kasaysayan ni Tony Pitt nga aton gintiguluhan. Stroke man, ang tiyoy sang banwa. Diri sa aton palatuntunan, Dubu-dubu! Ano na oras balay ni man? Mapasiyara ko. Mabangon ako kag mapasiyara. Ano ba lang nagkakatabo sa akon? Nga daw hindi ako makatindog. Paps, maano ka? Mapasiyara ko. Ano ba lang ginawakal mo? Nga hindi ko ikaw maintindihan? Ay, hindi. Matumba ako. Pip! Pip! Peter! Hindi! Malain ini! In-stroke si Peter! Hold on, Pete, okay? Madaligid lang, ha? Mangayo ako sa bulig sa katubad na balay. Bulig! Tabang! Tabangin ninyo kami! Bulig! Mamarin! Ma'am! Ano natabo, ha? Kinahanglan ko ang bulig mo! Ma'am? Kinahanglan ko nga madala sa ospital si Peter! Gin-stroke siya! Ano? Oh, dasig ng palihog! Naghamyangon si Peter sa sulod! Palihog! Ikon, okay lang bala sa imo nga sa dikarga naton siya nga ginakargahan sang amon baligya nga mga relipasakyon? Bahala na ko nanong! Importante! Mahingagaw na ito ng kabuhi ni Anthony Peter, please! Okay, ho, ma'am. Sige, madaligid lang. I-plaster ko lang sa lakyan. Ma! Ma! Bugtawan na ka mo! Buligan naton sila ni Ma'am Irene kag Sir Pete! Ote, okay ka lang, ma'am? Kaya mo si Sir Pete nga nalayan pa ka to sa ospital? Oo, kaya ko. Palihog ako sa anak ko, ha? Bulubatsaga, please! Oo, ma'am. Kami na bahala, dire. Magalong ka mo sa dalan, ma'am, ha? Kabay nga mahingagaw niyo sa ospital si Sir Pete, ma'am. Larga na kita! Oh, okay, ma'am. Pete, Pops, hold on, please. Please hold on. Pakadto na kita sa ospital, Pops! Ma'am, delikado ang tangan sa pasyente mo. Kinalata siya nga isulod si Gida sa ICU. I see you. Tuman kataas sa presyo sa iya dugo. Gina-roll out pa namo ko bala. Hemorrhagic stroke o kung aneurysm ang natabo sa pasyente. Bangod may nabuka nga blood vessel sa iya utok. Rason ka nagableeding siya sa sulod. Kag ang pinakadelikado, base kung mag-blood clot siya. Kinalata siya nga operahan sa ulo, ma'am. Ano? Yes, ma'am. Sige. Isulod siya sa ICU. Bahala na ini. Kinahanglan maluwas ang kabuhi ni Anthony Peter. Kinahanglan, Gid! Anthony Peter. Mabatian mo pala ako. Dukmoy. Paps. Pakaisog, ha? Bato. I know may isog ka. Kaya mo ini. Hindi magpalubig, okay? Hindi magpadaog. Panumduma kami ni Doding mo. Hindi mag-apas kay Chloe. Kami ang pasulabiha. Oo, palangga mo si Chloe. Palangga natin siya nga tatlo. Apang mas ka namon nga kinahanglan. Gani ba tuwi ang kamatayon, ha? Ginapangamuyo ko ikaw. Kagimuhan ko ang tanan. Bisa na no kapudlay. Lamang ma-assist ko ang pag-ayo mo.
Hindi kita dari maglawig sa ICU, okay? Papa, ako. I love you. I love you from the bottom of my heart, Pops. Kamusta ang kahimtangan sang bana ko, Doktor? Nakabugtaw na siya, Mrs. Thank you, Lord. Thank you. Mahimo ko bala siya nga makita, Doktor? Bayi mo, nga. Apang hindi ani paghahata ang pagpambal sa iya, Mrs. Ha? Hindi basta-bastang naagyan sa pasyente. Gani, ginasuggest ko sa imo, mahimo mo siyang mauyatan, mahalukan o kung ano nga sign, agud mabatsagan niyang imo pagpalangga. Apang, hindi ani pag-ipresyor ang baba niyang maghambal. Amat-amaton na naton, okay? Okay. Okay, Doktor. Kuan, mahimo na bala siya masaylo sa regular ward, Doc? Panilaga naton ang pag-response sa pasyente. Pag-abot sang 1 week kung pwede na, silent to siya. Salamat, Doktor! Oh, darling. Dari ka lang sa school, ha? Mag-study ka lang dari. Mapa-hospital ako kay transfer ko si Dode mo sa lain niya room, Kamusta na si Dod, me? He's recovering. Gusto ko siya makita. Makita mo gid siya na due time. Hindi ka pa pwede sa hospital eh. Remember, you're just 10. Gonna just study here and wait for me to get you, okay? Basik apoy ka na, ma'am. No. Nag-leave ako. Agad nga maasikaso ko ka mga duha ni Dode mo. Ma'am. Nara na ma'am, plaster na namon si sir. Di okay na, ma'am. Kung may kinahanglan ka, palihog lang tumok sang button sa nurse station. Okay. Thank you, Gid, ha? Okay, ma'am. Okay ma'am. Pops, nag-transfer na kita sang room. No. No, Pops. It's okay. No pressure for talking. Just rest, okay? Makahambal ka, Gid. Limpyohan ko ikaw, kag pailisan. Then, pakanon ko ikaw, agad nga, makapahuway ka, ha? Si Owie? Okay lang siya. Nagtugon siya nga magpaayo kagid ko no. Kay dumaano na siya nga makita kag magdugsing sa imo. Gani buligan mo o galingon mo nga madali ka nga maka-recover, ha, Pops? Agod nga makapauli na kita sa balay kag agod nga mapa-therapy ko ikaw. Kamusta ka na, Anthony Peter? Dudok. Okay na ako. 3 weeks na kamo diri sa ospital. Gusto mo na nga magpauli? Inagid ang ginakailawan ko, Doktor. Nag-meeting na kami ng mga doktor mo. Kag pwede ka na namon nga papaulion. Provided, magabalik ka gihapon diri for checkups. Okay lang, Dok. Okay. Ang malalhalon nga makapapauli na ako sa amon. Okay, makapauli ka na. O sige, maimo na ninyo nga masettle ang billing section. Bilang ang babalayan tadiri sa hospital labs. Hindi na inapagpaligbipit. Ako na inapalaligban, okay? Nakaibalo ako. Dako kayo.
ginabubudlayan ka. Pamaligyan tata ang aton mga salakyan. Peter? Decided na ako. Ipamaligat ang mga salakyan. Hagod ibabayad sa bill ko diri sa hospital. Matabog ay ang mga napundar na nito ni Pete bangod sang iya pagka-stroke. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysay nito ni Pete nga aton gintiguluhan. Stroke Man, ang tiyoy sang banwa. Diri sa aton palatuntunan, Dubu-dubu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.